Everyone, welcome back to my channel. Hingke haino hai lamsogo channel o kha khai no joto kaham tongnai hinwi jotono no sari kaham. Hingke tini khe onek no special vlog wngnai tangwi hingke babu khwna hingke Delhi thangsinai chuti phaimani jora paikha ta. Hingke tini no last bo family rok bai ma tongsinai, chwng bai ma tongsinai. Hingke chini nokni borok bai ma tongsinai. Hingke tini hingke kisa chamung rok tulaikha swnamwi chanani hinwi. Tini no tongthotok chathotok hingke khwna hingke je thang paisinai hingke ba. Tai koi mas ni pore jani ma phaino. Ya bosor da wngjao no amo to kunu sure kwrwi. Hingke so naitongni ani video puila simi. Ma song tini baba bai kwnwi Champanagar bazar thangwi hating phaikha. Hingke tam tamo paitokha amo tang phunukgwno. Hingke mo khe wak bahan hangwi chalainani bagwi twi phaikha. Hingke mo khe babu wakere tlangnani bagwi, babu tlangna bagwi wngna le mo, daily tlangna bagwi. Hingke mo thalik mikhum rok bo, bo jotono tlangna bagwi no. Hingke mo babuni bo ayang tlangna bagwi ta berma. Ayang berma rok manthokya bwla. Hingke chini yang ni le kop kothok ma manthogo. Hingke athuk kwran rok, som kwbra rok akran. Hingke mo hingke chini nokni bagwi paimani. Mo rok hingke nokni bagwi no chichiri rok paitwi hai khe eko. Kaham kaham. Sitok bo yang tujak. Yang tini tujak. Pi gift rwmani omo hingke babuno thana swkang chadi hinwi gift rwmani ta miya o. Hingke mo hingke borok paitwi phaikha amo song. Yang tini thusinai. Thangwi chanani bagwi. Yang khai tongthokjakmani mar leg piece ma chana bagwi bo tini. Hingke chwng tini jotono phataro mamungno mamui song painai. Mo hingke twi kutung bok sai rwkha. Tok bikhung phuinani bagwi thapa kwtal omo babu swnam kwlangmani. Bo swnammani ta thapa kwtal. Omo khe ma song bazaro thangphuru egg roll paitwi phaimani. Mo no sakha. Mo halaini ba. Borok piece khai khe wngkha. Ngan mo kaham na bagwi tak piece khai tong yang ma. Ga babu khai tok bikhung phuina nai tong. Bekereng. Mo hai khe dara na. Kolok kolok khe di hai khe. Gasa gasa. Juta kwtal manwi tongthokjakmani. Sa paila sa juta saka de. Ani dada. Na naithokjak kha sa. Number 14. Oro hani 1 hinwi swijak. Na naithokjak kha juta. Naithokjak kha. Pukhri swkang chwng wahan soknani bagwi ready khainai. Hingke oro risum, haching, moso, jotono eklogi paste khaijak. Jira, som, hingke swtwi kisa rwui mix khainai sini, komtwi khe sapigwi. Basa lebu rok rw bwla ha na. Khujul, khujul. Tongba. Ehe. Tongna laha. Bobo. Rego kwrwija. Ang bwtwi kokya. Ang ready khai tong sini. Moso kwthwi. Moso kwthwi kwrwi hinwi. Packet de sinai hinkhe moso kwthang to chwng huli ri paikha agino hinkhe tak teisa moso kwthwi no huli rinani hinkhe mathini yoknai hinkhe baba aswk moso yok chai maya. Abagwi moso guri packet nahanai. Amoni sapuli rw sinai ta. Ani tolano bwkha aram khe aswk tong. Swkang kosto khe manwi ma song. Bwkha aram khe aswkjak. Chwng khe nokno chana bagwi kosto kosto khe songwi ma tongo tabuk. Chakha tang khe ba. Hingke colour nukhuya hinwi tabuk moso guri khe sapuli sinai. Puila no moso kwthang riyawi kwthwi rwkhai wng thangkha. Moso kwthwi. Sapului nai paikha, tabuk bono khorokbwi tonwi gwnai swrapsa. Bini bisingo mosola rok hapmani bagwi. Sitok khe bikhumo phuyui sogwi ukui kwragwi tongo tabuk. Hai omo bo chao hai da. Bini khako. Khandai. Kobor video khai tongo, khibro ga. Mosola rok bo ready khainai paikha muisanani bagwi. Mo khe desi tok sui ready khaina jak, hingke piyaj bo raina kha. Hingke mo khe gudok ni bagwi thalik bikhum, alu, mui masing rijak. Agura rwi tini gudok khaina. Jotono paina naikha. Tei bisi kwrwi kha. Hingke mo khe desi tok, o desi tok o. Polti. Khe desi tok songna bagwi karai bok se rwgra kha, o ma hor se jwrai jwrai. Abo bo paste khai se rwna nango. Paste khai. Nini kolom de kok sinai. Paste khai ni rwna ya aro. Kok ya, hai hai jumper jumper khukjak ni. Naidi, piyaj bo. Baji wngkha. No hwnkhe risum sasi. Torch da rwba ang. Iko, flashlight. Tei tabuk khe mangso rwsinai. Bahai khe tongkha mosola ni. Motom motom. Tongkha chana bagwi gana asukjak. Ang khe thuma muchung tongo, yana private tongo. Haini ba, ma chaya. Hwnkhe moto halangna bagwi bo ready wngkha, ta khe bisingo mosola hamna bagwi rainai tongo motikhe. Kwtha chini wak bahan mosola phulwi tonijak, hwnkhe mosola rok habai khe hwnkhe tak khe bono kariwi subui tongo soroi bo. Barbecue khaina bagwi. Sa bwtang subui nai paikha, tak ta kaisa. Masa mwtwi thang tongkha, tini khe leg piece korok kha le. Borok masa leg piece korok kha, aswk leg piece kainwi kainwi. Saita, saita, aka jai khe bai sini sab khe. Thora mungjak tongkha bo. Liang sini mui songmani bo. Muya khu. Alu khichon rwgwna. Bahai khe kok rikha motom motom. Ikola ha kala no hoka tak thaske. Ai, som rwya, ikola da. Jotono sugui nai paikha, koita line wngkha? Soita. Soita ada bisi. Pasta. Pasta. Soita ada. Pasta line. Tei sini desi tok songmani bo kutugwi tongkha. Tokni bagwi kunu se nukliya. Thapao hwnkhe thasi kutuk ta. Thapan mamung hwnkhe thok thok kaisa. Tokhe guda khainani bagwi ready khaina kha. Tei mo khe chwng to yathek sogwi biya kwbai thaka na de oro de o kong ni simi tong su. Tei kong ni kwrwi kha. Mo khe ang na kha chana mo khe desi tok. Desi tok. Ang khai ma sai thothoka. Hor jwlai jwlai o sokma bagwi bisi wngliya ta. Hoikhe lung lung khe nango amtwi. Hwnkhe yang bo ready khaina jak tabuk hwnkhe gudok boksajak tangmaliya. Hor rwdi teisa. Tabuk khai gudok monwi, gudok gudogwi tongwi bahai motom motom kok sukha. Hwnkhe yang tabuk khai gudok mon paikha hwnkhe bamo wak bahan sogwi tongo. Nwng tight khe, tight khe na ba nwng? Abono tight khe rwdi, close khai. Kana, kana khe rwdi. Hwnkhe yam khe rwdi ta, jampra khai, erpore jampra khai, khai ta. Kutung nangano, kari rimi ande. Chini gudok khaimani bo mun khaiko. Doniya, piyaj rwi motom khe naka. Tabuk kholobwi tonsi. Sitok songmani bo monjak. Yang nok bisingo kholobwi tono. Chini barbecue khaimani bo muntwi muntwi. Tei bisi kwrwi kha. Chenai sai tongo. Test khai khe lai muna mungkha ni. Muna nang khna. Tei mun man sai miya bo swkang sip sinai. Hwnkhe tabuk khai ang wak bahan sogwi nai paikha hwnkhe ba chana bagwi nangkha ang kaisa eko thaya thojak wngkha narwk se maliya khwtwi chwrai tongkha hwnkhe ba sai ma paigana jespa nangkha thung. Ta si dokan ni phaio buini kam paijak hujak chana phuru simi. Ha? Bahai wngkha. Bahai wngkha? Chai nai gini. O akhagwi khibi doro sigo. Nungya. Kaisa laga? Thogo. Chalak sai tong. Ani mwkhangni reaction bai thogo. Amsukno. Ani mwkhangni reaction nai sajita thogo. Tho thokjak thokjak ya. Views mana bagwi thogo hwn sai tongkha jan. Boni views ni bagwi. Nang nai kok thogo. Bahan wngkhe barbecue khainai. Mangsa halangwi chaman naigra de, aba ai mung kuluk kuluk di. Ei tam video calling ni ya na. Thok khai khna de. Tho thoka. Bahai wngkha saka de. Thogo. Belai. Ye yo. Ini barbecue sa o da da thana se bra khna. Hwnkhe? Nwng dada no miss khai de ba? Wngko. Dada bo chai tong ta mangso. Ang khe leg piece ma sao. Tei tabuk khai jotono mai sai tonglaio, yang ba abo mai sai tongo. Thothoka babu. Thoka. Thoka. Sao. Yang ma bo mai sai tongo, jotono mai sai tonglaio ta. Yang halangjak. Wngkhe wak bahan halangjak. Wngkhe gudok, gudok khe tei marung sukuna gura rijak. Thok sukuna. Sai nai gidi. Sai sai khna ta. Uma. Omri rwng sukha. Thoka hwnba kok ta. Doniya rijak, piyaj rijak, a rijak, hwnkhe ba gudok tei thwiya tongo haja. Chwng jotono mai chana bagwi achuk laikha. Hwnkhe sokjak rok to jotono munbaikha, mui rok bo munbaikha, amo to nokno phunukha no. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mai se paigana. Train pungun da. Bro, no kan sol tong hingi na. Suka gudok. Taste leng kana. Awa sung gudok seban thok suka mo. Mal ha. February phaikla sa. Borok teisa sanani. February phaikya borok teisa sanani. Ai tai kuni phaikya ko mai chana bagwi. Bongni mai bo khurjak thanai si tongkhana. Chai nai khe thok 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 sai sai khna rwkare. Jotono mai chabai khe boi paikha aro mai sai tonglai jotono. Bokho mai sai mangso sim sai tong. Ang mai chano ang pai. Aw. Ai gudok chai nai khe de sai khna rwkare bwtwi. Thothoka. Thoka. Thoka. De budo thokya wai thokan sai thokan. Thoka. Tabuk hwnkhe to chwng mai se paikha. Bohok waising full wng thangkha, hwnkhe mui rok bo thok paikha. Hwnkhe gudok to thoksukan thoksuka, hwnkhe desi tok bo thokha, hwnkhe halangmani bo bebak thok paikha. So hwnkhe tabuk sa asugwi rest khaigena. Hwnkhe kha khaino joto enjoy khaigena hini. And next vlog jati nung matphinai. Like, share, comment khaina tapokno jotono. Bye bye. Kai tini khe babu thangsinai manwi rok jotono ready khaina kha, hwnkhe bobo ready wng paikha, hwnkhe auto bo phaikha thanani bagwi. Bujak nani ang. Ang tei samaya pho mama. Himni da, de gate of gate jora himni gate jora himni. Pan, sudu pan. Tata. Darun tata de. Thangka.